Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar? Ketemu lagi sama saya, Oko Octavianus. Maaf nih, saya jarang upload video di YouTube karena emang lagi banyak banget kerjaan. Hari ini saya mau unboxing. Kemarin sebelum Lebaran saya dikasih THR, tunjangan hari raya dari Eastern Wolf Bandung. Wow. Nah, teman-teman mau tahu apa aja yang saya bawa dari Eastern Wolf? Check it out. Nih, di sini ada polo cap dari Eastern Wolf. Terus ada shoulder bag, sih. Lalu ada apa ini? Tas samping gitu. Terus ada, ini mantap nih, Eastern Wolf. Ada hoodie-nya juga, terus ada lagi. Nih, keren ya. Nah, terus ada kaos lagi, kaos lagi. Ini yang paling gue suka. You know what is it? Tunggu video berikutnya dari saya. Kaos lagi. Ada kaos juga. Kaos lagi. Kaos semua. Ini juga kaos. Dan sudah habis. Jadi buat teman-teman yang pengen beli produknya Eastern Wolf yang saya baru bawa ini, yang saya baru ambil ini, silakan langsung cek ke tokonya, cek Instagramnya @easternwolf, @eastern_wolf. Langsung pesan, kalau masih ada langsung ambil, langsung bayar karena sebelum barangnya kehabisan. Oke? Jangan sampai nyesel, cari sekarang, klik sekarang, pesan sekarang, beli sekarang. Oke? Teman-teman, mungkin segitu dulu unboxing dari saya untuk produk Eastern Wolf. Mungkin nanti saya bakalan unboxing yang lainnya. Saya bakal ceritain tentang brand saya juga, Sukep. Mungkin di next videonya, artikel terbarunya atau gimana sih teknologi si Sukep itu, gimana teknologi si Sukep agar menjadi sepatu yang nyaman untuk dipakai main BMX atau skateboard atau skuter atau apalah yang ekstrim. Oke, terima kasih, cukup sekian dan terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Oke? Oh iya, jangan lupa kalau punya ide buat saya, tulis di komen bawah ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.